سلام و یاد خدا، سلام و درود بر تمامی شما خوبانی که همین لحظه بیننده چریتی ایونت که از طرف ANB فیلم و آریانا مگزین برگزار شده. دوستان عزیز، امروز اول سپتامبر این برنامه به خوبی و خوشی آغاز میشه با دعوت کردن دوستا و عزیزانی که در این برنامه سهم میگیرن در رد کارپت. من منتظرشون هستم، شما هم تا آخر ما را همراهی بکنید. سلام جان، اول خوش آمدین. بعد از میشه که نظرتون درباره چریتی ایونت امروز که از طرف ANB و آریانا مگزین هست چی است؟ بسیار یک ایونت مقبول است، میبینم بسیار یک جای خوبش است، بسیار یک تیاری بسیار مقبول گرفتم، بسیار زیبا ماشاءالله. So I'm very looking forward. الحمدلله. و در آخر محفل اکسپکتیشن تون چی است که چگونه میتونیم تا چی حد خاط توانستیم که افغان‌ها را کمک بکنیم از طریق چریتی ایونت؟ والله زیادتر میخوایم در آخر ایونت زیادتر افغان‌ها یکی دیگه شون باشناس شوند، یک جا شوند که در این وقت زیادتر ما ضرورت داریم که با هم باشیم. So that's what I'm expecting. من خودم شخصا تحت تاثیر بودم که تصمیم گرفتم واقعا تو این برنامه بیام. بسیار جای زیبا، بچه‌ها خیلی زحمت کشیدن. قراره که ما در این شرایط میبینیم در افغانستان بسیار مشکلات زیاد برای زندگی آمده، مخصوصا برای جوانان که شرایط تحصیل برشان مهیا نیست. و امروز ما بسیار افتخار میکنم برای جوانانی که در انگلستان زندگی میکنن و تانستن که خود را به یک جای برسانند و امیدوار هستم که افتخار آینده افغانستان کشور ما باشد. انشالله تمام چریتی ایونت هایی که به خاطر افغانستان باشه و به مانند آریانا جان، آریانا مگزین و یا که ANB فیلم به می شکل organized شده باشه، انشالله تاثیر خاص خود به وضعیت افغانستان، به مردم افغانستان، برای مردمایی که نیازمند است به او داره. My message for Afghan kids are to be safe and happy and have education and to have peace. دوستای عزیز، افغانستان سلام برسه. دوستای عزیز و مهربان ما، برادرها و خواهرای ما که در افغانستان هستین، شما فکر نکنید که ما شما را فراموش کردیم، از وطن برآمدیم و شما را تنها ماندیم. ما 25 روز میشه از افغانستان آمدیم. هنرمندای ما، چی کسایی که در بخش موسیقی و سینما بودن، اینا همیشه خدمتگزار وطن بودن. اینا دستشان به خون کس آغشته نبوده. پول از افغانستان دوزی نکردن، هیچ خیانت نکردن و ما ایره با افتخار میگم که هر افغان ما میتونه پس انشالله پس افغانستان بره. امیدوار هستم که این پیام مرا همگی بشنوه و امروز هم در این محفل که است بازم همین هنرمندا جمع شده، همین کسایی که در رسانه ها بودن، همین کسایی که در سینما و هنر هستن، مردم باز اینجا جمع کرده تا پول جمع کنن بر از او افغانایی که در افغانستان سخت نیاز به پول دارن. امروز مشکلاتشان به اندازه زیاد است. همین محفل هم به خاطر از واست. من انشالله وعده میکنم که باز افغانستان پیشتان میایم. هیچ وقتی را فراموش نکنین که افغانایی که در بیرون از افغانستان است شما را فراموش کرده. هیچ وقت ما شما را فراموش کرده نمیتونیم. افغانستان فراموش کرده نمیتونیم. افغانستان در تار و پود ماست. دیگه انشالله با آرزوی یک آرامی بهتر در افغانستان. این چریتی یک کار بسیار مثبت آریان جانشان و بیزان جانشان کردن و آریانا جانشان، خداوند موفق داشته باشیشون. یک کار بسیار مثبت است، یک کار بسیار نیک است. خداوند همه افغانا را توفیق بده که یک کار مثبت بکنن همیشه. اولا تشکر میکنم از تمامی کسانی که این برنامه را ارنج کردن و ارگانایز کردن. واقعا احسانمندشان همیشه میمونیم و دلیلی که امشب خواستم به ایونت بیایم همی بود که بتوانم یک عضو کوچک از این جامعه افغانستان باشم که به هموطنان خود کمک کنم و یک فندریزینگ که اینا پیش میبرن و برآورده کردن برای از اونا یک کمک باشم و هموطنان دیگر هم تشویق کنم که به هموطنان کمک کنن و فراموش نکنن که ما یک جامعه بسیار دردیده و بسیار ناامید هستیم فعلا و امید تمامی افغانا که فعلا در افغانستان هستن ما هستیم، کسانی که به اروپا هستیم و من سخت خواهش میکنم از تمامی جوان ها، از تمامی دوست ها و فامیل هایی که تشریف دارن که دست خود باز کنن، چون ملت ما واقعا بسیار اوگار است و سخت به ما ضرورت داره. آیا فکر میکنی که دوباره موسیقی در افغانستان با مو شوق و ذوق که بود دوباره آغاز شود؟
من امید دارم که شب اینطور خوشحال میشم، ولی من خواهش میکنم از تمام هنرمندای ما که در هر گوشه و کنار دنیا که هستن بخوانن، بسراین، نشان بدن که ما روحی ما قدر زود زیر تاثیر مشکلاتی که فعلا در افغانستان داریم نمیآید و ما همیشه میخوانیم، میسرایم و میباشیم. این چریتی ایونت که امروز از طرف ANB فیلم و آریانا مگزین هست چگونه دریافت کردین تا فعلا؟ بسیار یک نظم خوب، اولتر از همه که یک موقع بسیار خوب است که همگی ما چقدر درد داشتیم در هفته پیش، حادثه‌ای که رخ داد که البته باورش خودت میکردی، نه میکردم. موقعی برابر شد که افغانای خود بیایم ببینیم، از نزدیک درد دل بکنیم و یک کار خیرم هست که خداوند حجرش برشان بده. شما زنده باشین، محفل خوش براتون میخوایم، ان شاء الله میبینیم. شما همچنان، خدا نگهدار. خوش آمدین. تشکر، بسیار لطف کردین. سلام به همه میرسانم. بسیار یک کار نیک است که به خاطر چریتی کار کردن، به خاطر خیرات که به مردم افغانستان کمک برسه. کار بسیار خوب است. ان شاء الله امیدوار هستم که همه کمک ها بر افغانا برسه. سلامت زنده باشین. یوسفی صاحب، پیام شما. پیام ما مشخص نیست، منتها ما اولین بار است در محفل آمدیم که به خاطر پول خیریه که جمع میشه و این به افغانستان فرستاده میشه، ما به خاطر از می آمدیم و متاسفانه در لندن اینطوری یک محفل دیگه من ندیده بودم. با وقتی که شنیدم که اینطور محفل است، به اسلام ترات آمدم در اینجا و ما امیدوار هستم که در اینجا پولی که جمع میشه واقعا برسه به مردمی که محتاج هستند در افغانستان. زنده باشین، قدمایتون بالای دیده و افتخار ما هستین. ان شاء الله محفل خوش براتون میخوایم. بفرمایید. با نام و یاد خدا، سلام و درود خدمت تمامی شما خوبانی که لطف کردین امشب در این محفلی که از طرف ANB فیلم و آریانا مگزین هست قدم رنجه کردین. قدمای همتون بالای دیده و واقعا احساس خوشی میکنم که در قدر وقت کم شما همتون زحمت کشیدین و به خاطر کمک و فندریزینگ که ما میخوایم به خاطر هموطنای ما در افغانستان بکنیم، شما همتون آمدین. واقعا جای افتخار است و واقعا این همدلی و همبستگی ما شما را نشان میده که اگر ما بتونیم چنین اتفاق را در افغانستان هم می داشتیم، امروز افغانستان در این حالت نمی بود. و از همتون خواهش میکنم که اونا را با چکچکایتان تشویق بکنین، همتون، و به افتخار بیژن جان و آریانا جان. سپاس. یا وطن افغانستان به دا عزت هر افغان دی، کرد سولی کرد توری هر بچه‌ای قهرمان دی، دا وطن دی تولو کردی، دا بلوچ و دا ازبکو، دا پشتون و هزاره و دا ترکمن و دا تاجک و سر عرب گو کردی پامیریان نورستانیان، براهوی دی قزل باشدی ای ما خون پشیان، سلام هموطنای عزیز، امید که خوب باشین. Hope you're all doing well. Thank you so much to each one of you who have come here tonight, because we need to be united more than ever, especially during this situation in Afghanistan. It's ever changing. So I wanted to welcome you all to Ariana Magazine in association with ANB Films Afghan Cultural Charity event. It's great to see everyone united, Afghans and non-Afghans especially here. And because we are the future of Afghanistan, we can bring a positive change to Afghanistan and we can help Afghanistan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khush Ahmadin, the Afghan Cultural Charity Night organized by Ariana Magazine in association with ANB Films. Before we get started with the event, we'll be playing the national anthem and would request everybody to stand up. وطن افغانستان به دا عزت هر افغان دی، کرد سولی کرد توری
دا پشتون و هزاره و دا ترکمن و دا تاجک وقت سر عرب گو کردی پامیریان نورستانیان براهوی دی قزل باشدی ایما خون پشیان دا حواد بطل سلیگی لکل مر پشن آسمان پسینا کی دی اسیابا لکزوی جاویدان نوم ده حق مدره پر وایو الله اکبر وایو الله اکبر وایو الله اکبر. Thank you, everyone. That was quite emotional, especially during these times. So before these tragic events happened in Afghanistan, we planned this Afghan charity event. Before the innocent lives of those who fell from the planes above, before the innocent lives of those who were hurt and injured and killed in the recent attack in the Kabul airport. This took a lot of our innocent lives away. In Afghanistan, when one part of Afghanistan bleeds, we all bleed and we all feel it. We ask God to give them all Jannatul Firdaus. We all share their grief. In this event, we planned to help the less fortunate in Afghanistan, to provide them with food packs with essentials. We also want to keep the Afghan culture alive and preserve it, because that is at stake. Because if we don't keep the culture of Afghanistan alive, who will? Thank you, Ariana. We have a lot planned for the evening. We'll be speaking English mainly, as we have Afghans and non-Afghans in the audience, so everybody can understand and enjoy the night. Some of you may all know me as Rayhan from Salam London. I'm the founder of A&B Films, incorporated in 2019. We created another movie after Salam London called Tamil, which is a short film. Salam London is available on Amazon Prime, and Tamil is out on YouTube. Before we get started with the event, we would like to thank all our sponsors that's made this event possible for us today. Thank you to Ace Delivery, Afghan Sarofi, Sierra Accountant, Tomorrow's Hope, Your Voice TV, The Palace Restaurant and T5 Shisha Lounge, Safa Studio UK, Luxury Effects, Select Print, Number Plate Master, Max Store London, Dario App, Milan Palace, Go Tech Now and Nero Services. Thank you, everyone. Thank you, and thank you to our sponsors once again. If you guys don't know me, my name is Ariana Abawe. I am the founder of Ariana magazine, which aims to showcase the beautiful side of Afghanistan. I'm also a journalist. Thank you so much. Before we get started with the event, I'll just give you a brief about what's the agenda and what we'll be doing today. So we've got a lot planned for tonight. This is just a start. So we have a Max Store London with Tawab will be performing later on. We have another fashion show by Somi London and Shabir Qureshi, another Afghan singer, for tonight. We have auction items, and they'll be bidding later on for the auction items. That money will be raised towards the charity. Thank you, Bizhan John. So I just wanted to call up my beloved father, Padar Janam Wahid Abawe, up to the stage to give a short poem. به نام خداوند متعال سلام به شما عزیزان. از اتفاقات ناگوار کشورم که همه متاثریم و در غم و اندوه آنان شریک. از خداوند یک آرامش دائمی برای کشور عزیز ما خواهانم و در این مقطع زمان که شما دوستا خود شراکتتان
گواه هستین و به این چرتی کمک میکنین. همچنان که برنامه یک برنامه چرتی است، فرهنگی هم است. به خاطر از من خواستم درد دل خود با یک نثر ادبی که باید در هر مقطع زمان مخصوصا حال از فرهنگ خود، از کلچر خود پشتیبانی کنیم و همیشه او را زنده نگه داریم. خواستم یک نثر کوتاه ادبی خدمتتان تقدیم کنم. فرهنگ و هنرم، ای قامت تناور پربار کشورم، کین ریشت ز اشک غم و شادی ما جان گرفته است. حیفا و صدریغ در تن باد سخت این صحرا تنها گذارمد، تنها گذارمد. وحید ابوی. یک جان تشکر. Thank you so much, Tashakar Patarjan. So I just want to briefly translate this. It says, my country, culture and art, a rich and strong stature of my country, which your root has been growing without tears, sorrow and joy. It is a pity and a regret to leave you alone in the strong stature of this desert. So this relates to the situation now more than ever in Afghanistan. Thank you. We'll be calling on the first performance of the night tonight. We have a very talented guest speaker, which is among us. Most of you already know her as Diva Patang. She's a very talented businesswoman as well. Bismillahirrahmanirrahim. اول تاسو ټول ته سلامونه وایم. ډیره زیاته مننه چې ټول راغلي یاستئ دلته. Dear friends, colleagues, fellow Afghans, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. It's an honor to be here with all of you today. Let me start with a few heartfelt thanks. Firstly, let me thank Ariana magazine and A&B Films for organizing such a great event during this crucial time. The staff, volunteers, and all of you who traveled from different parts of the UK. I'm sure your contribution made this gathering an impactful event. Thank you all. Bera manana. Today, we, the Afghan people living anywhere around the world, are suffering from what has happened to our country. As an Afghan, I'm also heartbroken, shocked, and devastated, but I'm hopeful. I have not lost hope, and the reason is you guys. The new and well-educated Afghan generation. In the last 20 years, Afghan inside and outside Afghanistan has changed. We have a high number of well-educated women and men who stand for their right, who can raise their voice and stand against the wrongdoers. What inspires and really motivates me is the Afghan diaspora. You all, you're a new hope of Afghanistan. Afghan diaspora has changed so much. Every year, we have a big number of university graduates. We have young entrepreneurs. We are witnessing Afghans working in high positions all around the globe. Also, the recent protest in London and across the world has shown our unity and solidarity. It had an impact and will have an impact. Dear fellow Afghans, as I said, we're going through a very difficult time of our life. But I believe that this time to work together, come together and influence the decision makers about the new government structure, ask for our right, and don't let Afghanistan to become a battlefield of proxy war again and again. I have great belief that together we are stronger. Ladies and gentlemen, we all left Afghanistan for different reasons.
When I came to London with my family, we had nothing except clothes we were wearing. At the time, there were a very small number of Afghans. We did not have this type of events and an opportunity to meet Afghans. How did I get from a pair of clothes to a multi-million-pound business? I had big dreams and high goals, but didn't know where to start from. Education was the only hope, and I wanted to be the most successful Afghan businesswoman. I started my business. Some of you might have heard Diva Group. I think it was one of the best decisions I have made. Me and my co-founder brother, Zamir Jan and Mirwai Jan, are the backbone of this business. Without them, it would not have been possible. The business turned into multi-million. It is a proud statement to make that I'm the only Afghan female in the UK to operate a business at this scale. Thank you. Also, as many of you know, I'm a big fan of cricket. Thanks to RTA, I covered Cricket World Cup, 100 years of Afghanistan Independence Day, and many other major events. I became the first Afghan female to own my own cricket team and sponsored our national cricket team on international stage. Thank you. The aim was to encourage more Afghan females into sport and businesses to invest. The main reason behind my success is my mother, who is fighting cancer right now. She's the strength behind my success. Thanks to my brothers, who are like my friends, my sister, Barrister Zora Jan, and her husband, Faiz Jan, who are my legal protectors. What made me successful is respecting my parents and getting their dua. Never connect your dreams to depend on somebody else's dreams. Do not wait for someone to come and make your dreams come true, to buy you mansions, cars, or designer clothes. Do not think that by wearing branded clothes will make you brand. You need to make yourself a brand, that anything you wear is a brand. Promise yourself, no matter how hard it is, you will never give up on your dreams. Never say you cannot afford. Say, how can I? Don't worry about people who would say what they will say behind your back, because Allah will witness you in front of their face. 20 years ago, we haven't had this opportunity. Even there were hardly such events. Just to wrap up, I strongly encourage you to set your goals high, dream big, move forward, believe in yourself, ignore negative people and negativity. Commitment and dedication is the key. You cannot succeed without the risk of failure. If you fail, try again. You might fail 20 times, but the last try will make you successful. تل بریالی وسیم زموږ زنده‌باد دیوی افغانستان ډیره زیاته مننه او د دغه بیرغ ناول خو Thank you guys. Thank you so much, Diva Janakand. We really appreciate your kind words and all your achievements. Thank you so much for having me. Before you go, quick question. If somebody here wants to start off the business, what's your advice for them? I would say anything and everything is possible. Yeah. You just have to have determination and you should aim high. When you start something, even if it's small, you should always aim bigger. And I think it's definitely possible. Anyone would be able to do it. I did it from scratch. And I'm sure that anyone like me would be able to do it as well. Thank you very much. Can we get a clap for Diva Patang? Thank you so much. Thank you, Diva Jan.
Okay, guys, when I say Zindabad, I want to hear Afghanistan from everyone. Zindabad! Come more louder. Zindabad! Once more. Zindabad! So, who's ready for the next performance? No, Let's get some energy in the room. Who's ready for the next performance? The next performance is, we have the talented Rubab by Mushtaba Yaqub, and on the tabla, Sulaiman Omar, and then Ziba Tabrizi, the amazing Afghan performer. So as you all know, Rubab is the national instrument of Afghanistan. It's also called the Lion of Instruments. Thank you. So guys, the past few days, we all know that the situation of Afghanistan is really, really bad, and we're all upset in some sort of way. We sit down, we get emotional. There was something the past few days, I was really emotional, just like all of you guys, so I wrote something, and I wanted to read it out to you guys. I'm not Pashtun, I'm not Tajik, I'm not Uzbek, I'm not Hazara, I'm not Baluch, I'm not Turk. I'm not Sunni, I'm not Shia, I'm not Sikh. I'm not from the north, south, east, or west. I'm an Afghan. We are an Afghan. We're all one. We're all equal. I wish my country finds peace. I've been wishing for this for more than 20 years of my life, and the older generation has been wishing for this for more than 40 years of their life. Pity to those who takes away peace from our beloved motherland. Pity to those who can't see us happy and united as one. I wish not to hear the sound of rocket and bombs in our country, but the sweet sound of birds humming and children laughing. Afghanistan will always be our country, and we will never stop wishing for peace. I wish to see peace one day in Afghanistan. Thank you. When I say live long, I want to hear Afghanistan from the audience. Live long! Okay, this side is a little bit more lower than this side. Let's see if both sides can be equal. Live long! Live long!
Live long. Okay, I think this side definitely won this one. Okay. So, upcoming, we have a lot planned. Before anything else, I would like to thank a lot of special people that's here today. Like Asad Sikandar, thank you so much for making time for us today. Like Harun Yusufi, thank you so much. And many others that I haven't named yet, but Sadaf Sultani, Ali Ansari, and many more. Thank you so much, Amanullah Kakar. I could be naming for the whole day, but thank you so, so much for coming and taking time out for this event. Really, really appreciate it. Give a round of applause to everyone in this room. And for yourself for attending this event as well. جام نارنجی رخسار نارنجی جام نارنجی رخسار نارنجی فراری مرغاب شدم ز دست نارنجی فراری مرغاب شدم ز دست نارنجی لیلا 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 را نازم لیلا زندگانی خوب است با یار شیرین لیلا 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 همیشه لیلا زدی آتش و جانم گل نمیشه لیلا آه چی میدا ای میدا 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 آه چی میدا ای میدا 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 دلدار برقصه با ناز و کرشمه دلدار برقصه با ناز و کرشمه ای بلند بالا چی تنها مانده ما بلند بالا چی تنها مانده ما بغل با که سر ما خورده ما عزیز جان جیگر جان دلای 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 ده دلای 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 ده اگر از عاشق جدا شوی تو خدا خوبم که خوب رسوا شوی تو الهی گپا دروغ بگویی گرفتاری شبی سر ما شوی تو علی جو علی جو علی های یار چی زیبایی تاجی سری مایی علی جو علی جو کجا رفتی که بازایی تاجی سری مایی ای میدا میدا ای میرا بانو زلفتایش تا بزانو زنگی چوری های بانو دنیای رنگ است عشق آهنگ است زنگی چوری های بانو دنیای رنگ است عشق آهنگ است شیر دو چشمان سیاه تو را قصه شیرین نگاه تو را قد بلند رخ ماه تو را گرد تو می گردم و می خانمه جانمه نور دو چشمانمه جانمه نور دو چشمانمه ای کفترا پرواز کنا تواب برت ساز کنا امی تواب جاوه قطغن آغاز کنا امی تواب جاوه غزل آغاز کنا ستا شوم خدا را یک بمب دو هوا را دختر که چپ چپ سیکد ہے بفام که نامزاد را ای راشا شایسته لیلا ای خوگه خوگه لیلا
زدر پسی جارما تکوی نخره لیلا زدر پسی جارما تکوی نخره لیلا تو که سرما میکنی دو چشم آهایتا تو بالا میکنی یار کمان ابرویتا میزنی رنگ اناره با لبان ناز خود با دو دست پنهان مکن یار چهره مهرویتا یا قدم پیش یا قدم پس نازنین میدا بکو رقص یا قدم پیش یا قدم پس نازنین میدا بکو رقص رفیق گر بی وفا باشه گمش کن با مطلب آشنا باشه گمش کن رفیق گر پاس دوستی را ندانست اگر فرزند شاه باشه گمش کن دلی بیچین به رستے پہ نین وے جندری بے حال ہے سر ہے ناتال ہے آجا سوریا آ آ آ آ تال سے تال ملا ہو تال سے تال ملا لیلا تو لیلا لیلا ایسی تو لیلا ہر کوئی چاہے تجھ سے ملنا اکیلا جس کو بھی دیکھے دنیا بلا دے مجنو بنا دے ایسی تو لیلا ایک تو کم زندگانی اس پہ بھی کم ہے جوانی جب تک جوش میں جوانی جب تک خون میں روانی جب تک جوش میں جوانی جب تک خون میں روانی مجھے ہوش میں آنے نہ دو پیار دو پیار لو پیار دو دو پیار لو رو رو رکتا قدمونا آشنا رو رو رکتا قدمونا آشنا شنگ دے پایزیب دے عالمونا خواب روینا آشنا رو رو رکتا قدمونا آشنا رو رو رکتا قدمونا آشنا عمیلکت بگردن برقص و ای جان ما عمیلکت بگردن برقص و ای جان ما الا تو چرخه بزن الا تو چرخه بزن دمی سازای قطغن دمی سازای قطغن دل برکی ناز نازی دل برکی ناز نازی با حسن خود می نازی ظلمای غالم ظالم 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 دلکی بیچاره هم دلکی بیچاره هم بردی با بازی بازی ظلمای غالم ظالم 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 hey, hey. Can we get a round of applause for Tawab John? Louder, louder. خب تشکر. اولتر از همه تشریف آوری شما را اینجا خیر مقدم گفته یک سلام گرم با افتخار تک تک شما و نام خدا چقدر مقبول سالون متپر با افتخار خود یک کف بلند دوستای عزیز. خب ناگفته نمونیم تشکری خاص از آریانا جان بیژن جان با افتخارشان یک کف بلند دوستای عزیز که همه ما و شما را یک جای کردن
دیگه البته یک آهنگ اتن فرمایش آمده امور رو برشان میگیریم که بچه‌ها اتن بندازه باز ما در خدمت شما. Thank you guys. So we have an amazing, talented group of Atan that will be performing for us here tonight, and it will be starting shortly. So as I mentioned, Atan is the national dance of Afghanistan, also known as the warrior dance. It's done in a circle. You'll see if you haven't seen it before, and it's an amazing dance. So put your hands together for the Atan group. में जंजीरी वाला राशन ओ यारा आसमा जंजीरी वाला राशन खत में जंजीरी वर्षा
this is a charity event and we're raising money for Afghanistan for the less fortunate. We're going to be having a charity items, auction items donated by many popular brands as well. And from the audience, you'll be able to see the item and bid for it. Sold for 220. Sold to 150. Can we everybody clap for the person, for the gentleman? Thank you so much. As you're all aware that all of the funds that we'll be raising from this charity auction is going to Afghanistan for the less fortunate. 500 once, 500 twice. Sold to Ace Delivery Shakib John for £500. Thank you so much, Shakib John. Sold to 100. Can everybody clap for her? Thank you so much. Sold to Sierra John for £200. Thank you so much. 200. Who do you have 200? Thank you. £200. Sold to 500 to Shakib John. Thank you so much. Thank you. Okay, so we're gonna get started with the next fashion show and Shabir Jana Quraishi. Can we get some noise in the house? शबहाए बेतराना नमाना नमाना बेरहमी ज़माना नमाना नमाना दुनिया मुरोवा चिकादा चिकादा कि ज़रा ज़रा काबुल शिकास्ता शिकस्ता कि ज़रा ज़रा काबुल शिकस्ता शिकस्ता. My lovely friends, welcome to this evening. Unfortunately, there's been a lot of things happening in our country, and most effectively, our women have been affected quite a lot. So I want every single one of you guys to clap for our ladies and to support them, and let's get all together. Assalamu alaikum habibie. Ha!
تو کنید آن پیش من. همگی let's go hit it. Give it up for Suma John همگی. مرا با باغ میکشد درونه ها یکی برای دوستی، یکی برای زندگی، یکی برای دوستی، یکی برای زندگی. شکوفته باد یاسمن، خوش است باد این وطن، ترانه های نسترن، یکی به تو یکی به من، ترانه های نسترن، یکی به تو یکی به من. Everyone together. کلگی جیمیکا. های با یک تن اتن کی می شود، این وطن به ما وطن کی می شود، این وطن به ما وطن کی می شود، این وطن به ما. Let's give it up for Afghanistan همگی. Again, the winners of the raffle. So we're gonna go around and choose the audience to pick the winner for us. So let's see who we can pick from the audience. Okay, so the first person that we're gonna go, so they can choose Harun Yusufi. اعتبار میکنیم آبا نیز خورده برده 390 کی بیای 300 انت مفت خطا نمیکنی بیا 390 آه اینه 390 بیا. Congratulations! Give a round of applause for the winners. Amazing. And what نام شما چیست؟ از کجاست؟ از کابل. در کجا زندگی میکنید؟ در ویمبلی. چی است؟ این از 3 بار شما امام همراه کیسمال رفته میدونید. جدی ما یک اجازی کیسمالا داریم. من رئیسی هستم. خلاصه کاش که کلپ نمیشه نمیشه. Congratulations for winning a teeth whitening kit. بسیار خوب و نازنین و یک جان تشکر آرین جان قند. This one. Drum roll please. Drum roll. Salam. The number is 35. 35. Thank you so much, Aman Jonathan. Thank you for coming. So you have won a view lounge dinner for 2. That's for you. Worth up to 150. Worth £150. Congratulations. So this one will be for Harriet Cake. It's an amazing Afghan themed cake. Number 29. 29. Anyone? 29. 29. Congratulations. Yes. You've won Harriet Cake's Afghan themed cake. Thank you so much. Thank you. Congratulations. سلام علیکم به تمام دوستای عزیزی که اینجا آمدن تشریف آوردن. What's the number? 455. 455. خدا کنه که مرد نباشه زن باشه. 455 guys. Come on. Congratulations. 455. Hey, congratulations. Tabrik, what's your name? Humaira. Give a round of applause, Humaira John. Congratulations. Yeah, John's been very active tonight. Any last things to say?
Thank you so much. That's it. Thank you guys. All the winners. You're all Okay, winners that's tonight. all the winners. Now we're gonna get the night started. Shabir John. Everyone together. सुन रहा है ना तो कर हूँ मैं सुन रहा है ना तो क्यों गा रहा हूँ मैं दोहरी जगह दे दे मुझे मेरे पास कहीं रह जाऊं मैं खामोशियाँ तेरी सुनो और दूर कहीं ना जाऊं मैं अपनी खुशी देखे मैं तुझे तेरे दर्द से जुड़ जाऊं मैं रा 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 ला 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 ले ओ ला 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 ले कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं मैं किसी और का हूँ फिलहाल मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरा हो जाऊं मैं किसी और का हूँ गलती है जो भी उकरे आ जानी पर भी देख कि तेरे बिन मर किंजे हो जानी मर जागे लाख सवाल मर जागे लाख सवाल कि तेरा हो जाऊं मैं किसी और का हूँ रा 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 ला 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 ले ओ ला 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 ले मैनू पता कि दुनिया नो है गवारा नहीं हो सकता पर झूठ कहने ने सारे प्यार दोबारा नहीं हो सकता मैनू पूछे न कोई सवाल चल दूर किते मेरे नाल कि तेरा हो जाऊं मैं किसी और का हूँ रा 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 हम की ला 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 ले ओ ला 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 ले एक बात बताओ तो यादों में मरते हो क्या तुम हमसे अभी मोहब्बत करते हो तुम जिनके हो अभी उनके बारे बताना क्या आता है उनको तुम्हें चुप कराना जानी ने रो रो के समंदर भर दी है क्या तुम भी रो रो के नदियाँ भरते हो Good.
خاطر افغانای دردمند و رنجیده ما این برنامه را در دست اجرا قرار دادن و شما عزیزان هم اشتراک کردین که این پول اما به مو رنجیدای افغانستان میرسه. We are proud of them. یک جان تشکر. تشکر از شما را. تشکر پدر جان. Really appreciate everyone's support here. It was lovely to be united once again, especially during these uncertain times in Afghanistan. Thank you to all our sponsors, and that's the end of the night, guys. Thank you, guys. Have an amazing night. Thank you. سلام خدمت دوستان. اینک مواد و اجناس مورد ضرورتی که خدا قبول کنه از طریق آریانا مگزین و ANB فیلم بودجه مالیش آماده شده بود برای آن در اشخاص و افرادی که مهاجر شدن و توان خوراک ندارن برشان آماده شد که برشان توزیع شود. خداوند قبول بکنه. شکر. تشکر میکنم که برای ما ماجرای نمیده برای ما کمک کرده. یک جهان سپاس میکنم. فهمیدی دیگه خدا خیرتان بده. فهمیدی خدا دیگه هم برتان بده. فهمیدی یاد ما غریبا را کردین. فهمیدی سربلند سرفراز باشین. همین دعاگویتان است. برای همتان رسید. برای ما رسید. برای همین کلی ما بدرگم شدیم برای ما رسید. خدا عرش بر شما در آخرت بر شما. همین دعاگویتان است.